بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين. Mapuas sin kasanglit iban pamudji pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sarta' salawat pa Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, lapay na in ahli kaluarga niya, iban na sin manga kasahabatan niya, iban na sin hisiyu-hisiyu in miyagad kanila pa karayawan sahingga dumatung in adlaw qiyamah. Tukbal natu' in sataud-taud pagsarang-sukur pa Tuhan natu' Rabbul Alamin. Abat sabab, yari niya pa kitaniyu biyubusan sin hambuuk dayng ha manga salaggu'-laggu' ni'mat, dayng ha manga ni'mat niya, amuna in ni'mat kabuhi'. Mura-murahan bang mayan in nakapin dayng ha manga kabuhi' biyus katu' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mapakay natu' siya, mausal natu' siya duun ha magtaat, ha mag-ibadat, sarta' huminang sin manga diyaakan niya, sahingga in kitaniyu muwi' pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari niya manga kataymanghuran kamaasan sin aku ha agama Islam, manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, minda na kitaniyu dayng ha kahalan sin dunya. Dihilan natu' na waktu dungugun sarta' pasinupun pa lawm sin pangatayan natu' in banda' katu'taniyu sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, parihalan sin hambuuk hula'. Amu in hula' wayruun dapat datungan sin tiyap-tiyap atawa kan siyulakan dayng katu'taniyu, amuna in pagiyanun al-qabr atawa kan amuna in pagiyanun laung niya kubur. In parakala' kubul, manga kataymanghuran kamaasan sin aku ha agama Islam, amu ini in hikaruwa hula' paghulaan sin tiyap-tiyap dayng katu'taniyu apabila manaykud na dayn ha dunya. Ha karna' in hula' piyapanjari sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala atas tu hula'. Biya' sin kiyabayta' sin hambuuk dayng ha manga ulama, biya' kan Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala in agi niya. فإن الله قد جعل الدور ثلاثة. Atawa kan ثلاثة. Sabunnal tuud in agi sin Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, hinang sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in hula' paghulaan sin manusiya' atas tu. Ini kaisa laung niya amuna in dunya. Ini kamaruwa amuna in darul barzakh. Insya Allah, mabichara natu' da, mataki-taki natu' da, bang unu in pagiyanun hula' barzakh, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kamatlu laung niya amuna in darul qarar. Amuna in hula' taptap kakkal Hikatu hula', paghulaan sin manusiya' sarta' way na hikaupat niya, amuna in adlaw akhirat. وجعل لكل دار أحكاما تختص بها. Sarta' hinangan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in tiyap-tiyap hula' nasabbut sin kita kaina manga hukuman atawa kan aturan tartantu sadja kaniya. Bang in pagbicharahan kabuhi' ha dunya, bakas na biyutangan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dayn naman pa hukuman, dayn naman pa aturan, labi awla dayn naman pa kahalan. Na bang isab pagbicharahan amu in hula' al-barzakh. In barzakh, manga kataymanghuran kamaasan sin aku agama Islam, amuna in kubul. Ngiyanan sin manga ulama in kubul barzakh, sabab in barzakh magmaana siya ini hula' ha ut sin duwa huhulaan. Hati niya, in kabuhi' ha lawm sin kubul, in pagtawag kaniya ini barzakh, mayta' sa ngiyanan barzakh, karna' yaun siya nakabutang ha ut sin kabuhi' di ha dunya, iban sin ha ut sin kabuhi' duun ha adlaw akhirat, amu in datungan sin kitaniyu katan, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bang in pagbicharahan kabuhi' ha lawm sin pakubulan, damikkiyan. Bakas da isab hinangan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, dayn naman pa hukuman, dayn naman pa kahalan, labi awla dayn naman pa aturan. Damikkiyan bang in pagbicharahan natu' kabuhi' didtu ha adlaw akhirat, biyutangan da isab sin Allahu Ta'ala hukuman, aturan, iban kahalan, amu in tartantu duun kaniya. Na ha marum ini, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala, in bicharahun natu', amu in hula' hikaruwa, datungan sin kitaniyu katan, amuna in kubul. Amuna in kubul. Amu in hikaruwa hula', datungan sin tiyap-tiyap dayn kātu'niyu, way pagduwa-ruwa, mabaya' kita iban sin di', amuna in kubul. Na unu in kubul, manga kataymanghuran kamaasan sin aku ha agama Islam? In kubul, amuna ini in hula'. Paghulaan sin tiyap-tiyap dayn kātu'niyu puas sin kataykud niya dayn ha dunya. Sarta' in kubul, wayruun tuud manusiya' in di' makasud pa lawm niya, tantu way dapat makasud sadja pa lawm niya. Hangkan laung sin manga sila magdaraman-daman, الموت كأس وكل الناس شاربه، والقبر باب وكل الناس داخله. Laung sin manga sila magdaraman-daman, in kamatay laung na biya' siya sapantun basu iinuman, in katan manusiya' makainum dayn kaniya. Iban laung na in kubul biya' siya ini sapantun lawang, in katan manusiya' way dapat sumud dayn kaniya. Na hati niya in kubul, in ini wayruun dapat, biya' siya ini sapantun lawang in katan manusiya' lumabay dayn kaniya atawa kan sumud dayn kaniya. Na hangkan, in Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, bang siya magpakakita' kubul, magtangis siya. Bang siya magpakakita' kubul, magtangis siya. Kaingatan niyu, manga kataymanghuran kamaasan sin aku agama Islam, mayta' in Uthman ibn Affan magtangis bang magpakakita' kubul? Biya' sin dimatung in kaawnan sin Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, إذا وقف على قبر بكى. In kiyaawnan sin Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, bang siya magpakatindug duun ha kubul, magtangis siya. Na, awn masul magpakainu-inu in manga sahabat niya, in manga panaiban niya. sambil magpakaiyan, تذكر الجنة والنار فلا تبكي. وتذكر القبر فتبكي. Laung sin manga panaiban niya, "Ya Amiral Mu'minin, mayta' laung na bang in magkasabbut surga' iban narka', mahang da kaw magtangis? Sa' laung na bang magkasabbut kubul, di' kaw magpakasandal, magtangis kaw. Unu in hangkan, unu in sababan, ya Amiral Mu'minin?" Na di ha ini jimawab in Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala in agi niya, "إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول." Sabab laung na diyungug ku in Rasul sallallahu alayhi wasallam imiyan, "إن القبر أول منزل من منازل الآخرة. فمن نجا منه فما بعده أيسر منه. ومن لم ينج منه فما بعده أشد منه." Amu in agi sin Uthman ibn Affan, mayta' siya magtangis. Laung na hangkan aku magtangis sabab diyungug ku in Rasul sallallahu alayhi wasallam imiyan. In agi niya, sabunnal-bunnal tuud in kubul, amuna in panagnaan hagdan dayn ha manga hagdan harap pa akhirat. Amu in agi niya. Ampa laung na imiyan Rasul sallallahu alayhi wasallam, "فمن نجا منه." Hisiyu-hisiyu in nalappas dayn ha lawm sin pakubulan niya, awn hati niya bang sapantun, awn pangasubu ha lawm sin kubul, kiyajawaban niya. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, puas dayn ha tumanuytuy, katan pakaradjaan niya paluhayun kaniya sin Allah. Allahu Akbar. Kahalan niya ha lawm sin kubul masannyang. In pangatud niya ha lawm sin kubul mahayang. Damikkiyan, in pagguwa' niya dayn ha lawm sin kubul, masannyang iban mahayang. Di' siya kahunitan, karna' sin bilang in yadtu panghulmati sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna' sin unu, karna' sin nakapas siya, nalappas siya dayn ha lawm sin pakubulan niya. Amu in agi sin Uthman, ha kabtangan diyungug niya dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na, "ومن لم ينج منه فما بعده أشد منه." Iban laung na imiyan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, hisiyu-hisiyu isab manusiya' amin wala' nalappas ha lawm sin kubul niya. Way nalappas ha lawm sin kubul niya, na laung sin Uthman ibn Affan ha kabtangan sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, manuytuy isab in kasigpitan iban sin kahunit pananamun kaniya sin Tuhan. Dayn naman ha lawm sin pakubulan niya, sambil siya gumuwa' dayn ha lawm sin pakubulan niya, labi awla na bang hipagbak na in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Amu yadtu. Amu yadtu in sabab mayta' nagtangis in Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, bang siya magpakakita' kubul atawa kan bang siya pagkasabbutan kubul, di' siya magpakasandal, magtangis, magluha in mata niya, manga kataymanghuran kamaasan sin aku agama Islam. Subhanallah. Yan kitaniyu hibutang natu' pa kahalan natu'. Ha lugay natu' na di ha dunya, agun magpuan tahun na. Kiyatumtuman natu' da baha' in kubul, sin amu yaun in datungan sin kitaniyu susungun. Napaatay da baha' sin kitaniyu sin kunsum ku nisa, yatud da kitaniyu pa lawm sin kubul natu'. Sarta' kananaman natu' da bang unu in kananaman sin manga tau miyuna na dayn kātu'. Da bang upama kun wala', kalu-kalu mahinang sabab. Ha marum ini sabbutun natu' in kabuhi' ha lawm sin pakubulan. Kalu-kalu mahinang ini tikduhanan in way pag-iman makapag-iman na. In mahina in kabuga' pa Tuhan makapagmabuga' na pa Tuhan. In tau masi na man nagpaturala hinang niya maksiyat langgal sara' pa Tuhan, kalu-kalu ra man tinggalan niya na, mawn na siya ha magtaat, ha mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtumun natu' manga kataymanghuran kamaasan sin aku agama Islam. Mabaya' kitaniyu iban sin di'. Bang kitaniyu hiluun na pa lawm sin kubul, andu' hambuuk da in magad kātu'. Hambuuk da in magad kātu'. In katan kiyapagmilikan sin kitaniyu di ha dunya, Dayn naman ha pamaymay, dayn naman ha alta', dayn naman ha pag-usaha, dayn naman ha sasakatan, atawa kan unu-unu na in mahalga'. Amu in piyag-apasan sin kitaniyu katan di ha dunya, bang kitaniyu muwi' na pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala andu'. Hambuuk da in magad, sumud pa lawm sin pakubulan natu', amura in amal ibadat natu'. Amura in kakahinang sin kitaniyu bakas nahinang natu' di ha dunya. Sabda sin Nabi natu' Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, يتبع الميت ثلاثة، فيرجع الاثنان ويبقى معه واحد. Magad laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam ha tau miyatay na, bang siya rahun na madtu pa kubul niya, tu. Pag'ubus laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in duwa yaun magbalik da. Magbalik da. يتبعه أهله وماله. Bang siya rahun na madtu pa kubul niya, agad asu kampung niya maubus katan magad magkubul madtu kaniya. In kaibanan nagtatangis pa. In kaibanan nagdurukka pa. In kaibanan agad di' na makapanaw marayaw sabab sin kasusahan yan ha lawm sin pangatayan nila. Karna' sin in ikaw nanaykud na dayn ha dunya, in ikaw minuwi' na pa rahmat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' wala' mu kaingatan, in dukka nila, in kasusahan nila, iban na sin unu in kiyananaman nila, tubtub sadja duun ha kubul mu. Di' da sila magad sumud madtu pa lawm sin pakubulan. Wayruun da makatawakkal magad umiban madtu kaymu pa lawm sin pakubulan. Amu pa kabanghat da kuman bagay mu umiban pa lawm sin kubul mu. Amu pa kabanghat da kuman tau kakilahan mu in umiban kaymu sumud pa lawm sin pakubulan mu. Walaupun in anak mu, asawa mu, taymanghud mu, masukmun kaymu, di' makatawakkal ibanan nila kaw sumud pa lawm sin pakubulan. Way. Damikkiyan magad kaymu magkubul in alta' mu. In katan bakas nausaha mu di ha dunya, in katan bakas piyaglugtuan mu di ha dunya. Dum pa bati' na kaw karna' sin mabaya' kaw makausaha, mabaya' kaw makasin. Damikkiyan in alta' mu yan tubtub da dayn duun ha kubul mu. Amura in magad laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, ويبقى عمله. Amura in magad sumud madtu pa lawm sin pakubulan niya, amura in amal niya. In pangasubu, mayta' in amal sin manusiya' magad pa lawm sin pakubulan niya? Unu in hangkan mayta' in amal sin manusiya' magad duun ha lawm sin pakubulan niya? Karna' in hikmat, manga kataymanghuran kamaasan sin aku agama Islam, mayta' in amal sin manusiya' sumud magad pa lawm sin pakubulan niya, amuna unu in mahinang samin niya ha lawm sin pakubulan niya, kaingatan niya in kahalan niya ha lawm sin pakubulan niya. Bang in amal niya yaun simud miyagad pa lawm sin pakubulan niya, mangi' bihaini in kabuhi' niya ha lawm sin pakubulan. Bang isab in amal niya yaun, amu in miyagad pa lawm sin pakubulan niya marayaw, bihaini isab in kabuhi' niya ha lawm sin pakubulan niya. Sabab in kabuhi' ha lawm sin kubul, bidda' iban sin kabuhi' di ha dunya. Bang in kabiyaksahan sin manusiya' di ha dunya mag-inum makan, mag-enjoy, mag-apas sin dunya, mag-apas sin kananapsuhan nila, in kabuhi' ha lawm sin pakubulan, manga kataymanghuran sin aku agama Islam, dugaing na. Mayta' dugaing? Ayari in Nabi sallallahu alayhi wasallam namayta' kātu'niyu katan. Siyuysuyihan niya kitaniyu in kabuhi' ha lawm sin pakubulan. Kabuhi' ha lawm sin pakubulan. Laung sin Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam, إذا وضع العبد في قبره. إذا وضع العبد في قبره وتولى أصحابه حتى سمع قرع نعالهم. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, apabila laung nahibutang na in hambuuk ipun pa pakubulan niya. Hati niya, yaun na siya unu, yaun na siya ha hula' hikaruwa nasabbut sin kitaniyu kaina, amuna in hayatul barzakh, amuna in kabuhi' ha lawm sin pakubulan, atawa kan kabuhi' ha ut sin dunya, iban sin akhirat. Yaun na siya ha hula', atawa kan ha tampat ha ut sin kabuhi' ha dunya, iban sin kabuhi' adlaw akhirat. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, apabila in ipun ini hibutang na pa lawm sin kubul niya, وتولى أصحابه. In mahuli, manaykud na in manga tau bakas nagkubul kaniya. In lasiya niya minig na, in bagay niya minig na, in kampung niya minig na. Duun han, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, حتى سمع قرع نعالهم. Karungugan pa sin tau yaun ha lawm sin kubul niya in amu in tingug sin kulakub, kulakub siki sin manga tau bakas nagkubul kaniya. Amura in karungugan niya. Amura in karungugan niya, amu in tingug sin siki sin manga tau bakas nagkubul kaniya. Yadtu na, biniin na siya. Isa-isa niya ra kuman ha lawm sin kubul. Di' tumagna' in kabuhi' sin tau ha lawm sin kubul. Di' tumagna' in kabuhi' sin manusiya' ha lawm sin kubul. Na laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, فيأتيه ملكان منكر ونكير. Di' da maglugay, dumatung na mawn kaniya in duwa malaikat, dayng ha manga malaikat sin Tuhan, amuin kiyawakilan niya, magtunggu' dayn ha lawm sin pakubulan niya, amuna in Munkar iban sin Nakir. Amuna in Munkar iban sin Nakir. Na duun ha yan, makasayu na in manusiya'. Hati niya makabati' na. لا حول ولا قوة إلا بالله. Bang upama kun bariman. Na bang upama kun bukun bariman, pagbulat na man sin mata niya, ay kaw tigidlum na tuwi'. Bang siya nawapat ha lawm pagmaksiyatan, ay kaw bukun na tuwi' niya kahalan sin amu in bakas kunahinang. Hati niya makasayu na in manusiya' ha lawm sin kubul niya. Sabab hibalik sin Allahu Ta'ala in nyawalihan niya mawn pa jasad niya. Na di ha ini awn pangasubu. Unu baha', bang upama kun awn kasannyangan ha lawm sin kubul, in magpakananam sin kasannyangan yaun, jasad sadja atawa kan nyawalihan? Atawa kan bang sapantun awn kasigpitan ha lawm sin kubul, unu ba in kasakitan, jasad sadja atawa kan nyawalihan? Dayn di nag-ikhtilaf in manga ulama. Sagawa' in kamatauran dayn ha manga ulama hambuuk sila katan. In magpakananam kasannyangan, bang awn kasannyangan ha lawm sin kubul, jasad iban nyawalihan. Subhanallah. In magpakananam kasigpitan ha lawm sin kubul, bang awn kasigpitan, jasad iban sin nyawalihan. Karna' mayta', hibalik sin Allahu Ta'ala in nyawalihan sin manusiya' mawn pa jasad niya. La ilaha illallah. Na yaun man siyangun sin Allahu Ta'ala in nyawalihan sin tau yaun pa jasad niya, makasayu na siya. Pagsayu niya, pagkita' niya, yaun na in duwa malaikat, amuna in Munkar iban sin Nakir. Yaun na in duwa malaikat, amuna in Munkar iban sin Nakir. فيقعدانه. Palingkurun na siya sin duwa malaikat yaun. Ha dugaing riwayat, فيجلسانه. Damikkiyan palingkurun siya sin duwa malaikat yaun. Na duun yan, di' pa hipananam sin Tuhan kaniya, bang upama kun in tau, tau marayaw, di' pa hipananam sin Tuhan kaniya in manga karayawan, di' pa. Bang in kaawnan sin tau ini tau mangi' damikkiyan, di' pa hipananam sin Tuhan kaniya in kasigpitan niya. Salabayun na siya sin Tuhan, sin tū pangasubu. Asubuhun, hipangasubu sin Munkar iban sin Nakir ha lawm sin kubul niya. Unu in pangasubu ini? Tū manga kataymanghuran kamaasan sin aku agama Islam. In muna-muna pangasubu sin Munkar iban sin Nakir, من ربك؟ Hisiyu in Tuhan mu? Amu yadtu in panagnaan pangasubu. Na bang in kaawnan sin hiyasubu ini bariman, tantu. Saruun-duun hikajawab niya magtuy, ربي الله, in Tuhan ku Allah. Sabab mayta'? Sabab in bariman, nabuhi' na siya ha pagmabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabuhi' na siya ha pag-iman pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang upama kun unud, nag-unud na in iman niya iban sin kabuga' niya ha lawm sin pangatayan niya. Dayn ha sabab yadtu di' niya kalupahan in Allah Subhanahu wa Ta'ala, sibu' da in kaawnan niya di ha dunya, labi awla in kaawnan niya ha lawm sin pakubulan niya. Kay in Allah Subhanahu wa Ta'ala nagparman ha lawm sin Qur'an niya mahamulliya, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, pataptapun. Hati niya pahugutun, di' kalupahan salama-lama. In kabtangan taptap ha manga bariman, di' nila kalupahan salama-lama. Sambil sadja sila malaykud dayn ha dunya, unu yan? Amuna in kabtangan la ilaha illallah. Kabtangan. Amu in apabila makabtang sin manusiya' tantu-tantu way rapat hitungbas kaniya surga' sin Allahu Ta'ala. Hati niya in bariman, bang siya asubuhun sin Munkar iban sin Nakir, hisiyu in Tuhan mu? Rabbi Allah, in Tuhan ku Allah. Bang upama kunu' mag-exam nakapas siya. Asubuhun na isab siya sin karuwa pangasubu. ما دينك؟ Unu in agama mu? Na amu pa kaisab, di' kajawaban sin bariman bang hat agama. Amu sa in Tuhan niya kajawaban niya ra. Laung sin bariman, ديني الإسلام, in agama ku agama Islam. Allahu Akbar. In agama ku agama Islam. Karuwa pangasubu kaniya. Ini katu pangasubu kaniya, ومن هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ Hisiyu in usug amu in bakas piyara sin Tuhan matun kaniyu, hisiyu? Na bang asal study ra sin bariman di ha dunya, ingat niya bang hisiyu in usug piyara sin Allahu Ta'ala, kahinapusan, dayn ha manga kanabihan, dayn ha manga karasulan piyara sin Tuhan, amuna in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, saruun-duun hikajawab niya, hikalagtik niya, هو رسول الله. Siya na in daak atawa kan siya na in Rasul sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Puas man kajawaban sin bariman in pangasubu kaniya sin Munkar iban sin Nakir, amuna ini in kabuhi' hiklarun sin Tuhan ha bariman ha lawm sin pakubulan niya. Amuna ini. Unu in kabuhi' ini? Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, hadith dayn kan Al-Bara' ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في حال المؤمن في قبره. Laung sin Bara' ibn Azib radiyallahu anhu, in Nabi sallallahu alayhi wasallam laung niya namayta' siya, nanuysuy siya, ha kahalan sin hambuuk bariman ha lawm sin kubul niya, إذا أجاب الملكين. Apabila niya kiyajawaban in pangasubu kaniya sin Munkar iban sin Nakir, amuna ini in jumatu ha lawm sin pakubulan niya. Unu in jumatu? ينادي مناد من السماء أن صدق عبدي. Allahu Akbar. Puas man kajawaban sin bariman in pangasubu kaniya sin Munkar iban sin Nakir, ينادي مناد من السماء أن صدق عبدي. Magtuy awn manawag-tawag, dayn ha manga manawag-tawag, dayn ha taas sin langit, hati niya karungugan sin bariman, karungugan sin kamalaikatan in suwara yaun, in suwara yaun, أن صدق عبدي, sabunnal tuud in ipun ku yan, wala' nagduwa-ruwa. Nagsabunnal kāku', nag-iman kāku', iban nagmabuga' kāku'. Allahu Akbar. Ampa imiyan in Nabi sallallahu alayhi wasallam, laung sin suwara yaun, فافرشوه من الجنة. Amuna ini in kabuhi' sin bariman ha lawm sin kubul muna-muna. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, umiyan na in manawag-tawag yan ha bariman, فافرشوه من الجنة. Hanigi niyu na in tau yan sin hahanigan dayn ha lawm sin surga'. Allahu Akbar. Yaun kaw ha lawm sin surga', in kukulangan mu yan kukulangan dayn ha surga'. Yaun pa kaw ha kubul. Sa kaula-ula biya' na kaw nakasud pa lawm sin surga', sabab mayta'? Yaun na kaw hihiklaran sin kukulangan dayn ha lawm sin surga'. Tan kaw suma'day-sa'day kumulang ha lawm sin kubul, subhanallah. Di' ta ma-imagine in kukulangan dayn ha manga kukulangan ha lawm sin surga', pagkulangan sin tau bariman ha lawm sin pakubulan niya. Allahu Akbar. Ayaw kita madtu pa kukulangan. As-sarir. Sarir. Bang di' katu' amu in kama pagkukulangan sin kitaniyu di ha dunya, Sipat sin Allahu Ta'ala sin Qur'an niya, وسرر مرفوعة. Awn manga kukulangan sin manga tau ha lawm sin surga' marfu'ah. Laung sin Ibnu Abbas, tiyapsiran niya in ayat ini marfu'ah. In kukulangan ha lawm sin surga', bang in bariman mabaya' na kumulang mawn kaniya, di' maghajat siya madtu, sa' kukulangan in mawn kaniya. Allahu Akbar. Bariman ha lawm sin surga', awn siya kukulangan, bang sa mabaya' kumulang, bukun siya in madtu pa kukulangan, sa' siya in kadtuun sin kukulangan. Kulang na kaw bariman. Allahu Akbar. Na ha lawm sin surga' awn na kukulangan niya asal. فافرشوه من الجنة. Pakulangun na siya sin kukulangan dayn ha lawm sin surga'. Allahu Akbar. Di' pa mamarahi didtu. وألبسوه من الجنة. Tamungi niyu na siya sin tatamung dayn ha lawm sin surga'. Allahu Akbar. Hati niya in tau bariman ha lawm sin surga', ha lawm sin kubul, awn na badju' niya. Sin badju' dayn ha lawm sin surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di' ta na tumahantang, di' ta na hikapaningud. Hikapanghiningud, bang biya' diin hantang sin amu in badju', hipagbadju' sin tau ha lawm sin kubul niya. Bang in kaunahan niya bariman. Sa' tuput tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala, in makaingat sin amu in badju', pasulugun sin tau bariman ha lawm sin pakubulan niya. وألبسوه من الجنة. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Allahu Akbar. Yaun kaw ha lawm sin surga', sa' biya' kaw sin nakatamung na sin tatamung dayn ha lawm sin surga'. Allahu Akbar. Di' pa mamarahi didtu. وافتحوا له بابا من الجنة. Iban ukabi niyu na in ipun ku yan lawang, sin lawang dayn ha lawm sin surga'. Allahu Akbar. Yaun na siya kimukulang sin kukulangan dayn ha surga'. Yaun siya nagbabadju' sin babadju' dayn ha surga'. Sarta' iyukaban pa siya lawang dayn ha surga'. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pag-ukab na man, pag-ukab na man sin amu in lawang yaun dayn ha surga', فيأتيه من روحها وطيبها. Yaun siya ha lawm sin kubul niya, sa' in hamut sin surga' padji magangsu mawn kaniya. In hamut sin surga' maghangsu mawn pa lawm sin pakubulan niya. Na di' ka kaw isab masannyang, unu in parasahan mu, in kukulangan mu, kukulangan dayn ha surga', in badju' mu, badju' dayn ha surga', di' mamarahi dayn didtu, awn pa kaw aircon ha lawm sin kubul, sarta' in aircon mu yaun tuwan dayn ha surga'. Sabab in hamut dayn ha surga' mawn kaymu pa lawm. Dum adlaw yaun mu yahamut, subhanallah. Kitaa niyu in kabuhi' sin tau bariman ha lawm sin kubul. Piyaparakag sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In yan ha lawm pa sin kubul. Kabuhi' sin bariman ha lawm sin kubul. Subhanallah. Amu in pagbahasahun, minsan hangtingi, di' makaabut, minsan hangtingi in kasannyangan di ha dunya di' makaabut ha kasannyangan sin bariman ha lawm sin pakubulan niya. Subhanallah. Na di' pa mamarahi didtu. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, in mahuli, paluagun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pakubulan niya. Inday ku bang awn dayn kātu'niyu makaagad na nagkubul. Tantu makaagad na hadja. Nakita' natu' ra bang biya' diin in siwi' sin kubul. Kita' natu' ra bang biya' diin in siwi' sin kubul. Kitaun mu sadja sa' ha siwi' sa' maluag ha manga bariman. Subhanallah. Sabab in bayta' sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, paluagun in kubul sin bariman مد بصره. Depende ha iyabutan sin pangatud niya, amuna in luag sin pakubulan niya. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Way biya' sin luag sin pakubulan sin manusiya' ha lawm sin pakubulan niya. Hati niya depende ha iyabutan sin pangatud niya yaun. Na bang ma in iyabutan sin pangatud niya langit, bihadtu in luag ha pangatud niya ha lawm sin pakubulan niya. Hati niya minsan siya magdaganan ha lawm sin kubul niya. Unu-unu in kabayaan niya hinangun ha lawm sin kubul niya. Sa' daypara na hadja, In kabuhi' ha lawm sin pakubulan, di' ta natu' kasuy-suy, sabab tuputin Allah Subhanahu wa Ta'ala in makaingat ha lawm niya. Kahalan sin manusiya' ha lawm sin kubul. Sa' amu ini in dagan sin kabuhi' sin bar-iman ha lawm sin kubul niya. Kukulangan niya dayn ha surga'. Badju' niya dayn ha surga'. Ubus, maghangsu mawn kaniya in hamut dayn ha surga'. Ubus paluagun pa sin Tuhan in kubul niya, depende ha iyabutan sin pangatud niya. Subhanallah. Hambuuk pa riwayat, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang kajawaban sin bar-iman in duwa, in pangasubu kaniya sin Munkar iban sin Nakir, amu ini in iyanun kaniya. Laung sin Munkar iban sin Nakir kaniya, laung niya, نم. Bang mabiya' katu', tug na kaw, iban hali-hali na kaw. In agi sin bar-iman sabab sin kuyag, kikita' niya ha lawm sin pakubulan niya, iyanun ni Munkar iban sin Nakir, فأرجع إلى أهلي فأخبرهم. Bang baha' makajari, kadtuun ku na in anak asawa ku, in asu kampung ku, in kabagayan ku, suysuyihan ku sila sin kasannyangan ha lawm sin pakubulan piyananam sin Tuhan kāku'. Unu in sambung sin Munkar iban sin Nakir kaniya, laung niya, نم كنومة العروس. Tug na kaw, laung niya, biya' sin tug sin pangantin. Allahu Akbar. Tug na kaw, hali-hali na kaw, biya' sin paghali-hali sin pangantin. In pangantin, piyaparakagsan, kitaa niyu ba? In pangantin piyaparakag, tanda' sin pagparakag, makapanaw ra sa' balungun ta pa. Tanda' sin piyaparakag in pangantin. Awn pa masul, makagaus da sumungit sa' sungitan ta pa. Makagaus da maygu'-mayguan ta pa. Makagaus da magbadju'-badjuan ta pa. Makagaus da magburak-burakan ta pa. Mayta' sa' bihadtu in pangantin, piyaparakag-rakag, piyapalangga'-langga' laung sin bahasa ta bihaun. Sin bar-iman ha lawm sin kubul niya, lipatun, lipatun, lipatun pa dayn sin nasabbut ta kaina. Iyanun siya sin Munkar iban sin Nakir, نم كنومة العروس. Tug na kaw, laung niya, biya' sin tug sin pangantin, atawa kan hali-hali na kaw biya' sin hali-hali sin pangantin. Subhanallah. Amu na ini in bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin Qur'an niya mahamulliya. وإن كان من المقربين وروح وريحان وجنة نعيم. In agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bang in kaawnan sin tau yan, من المقربين, hati niya masuuk pa Tuhan, nagmabuga' pa Tuhan, nagtataat pa Tuhan, nag-iman pa Tuhan, ha lawm sin pakubulan niya, rayhan in pagkananaman niya. Unu in maana sin rayhan? Bang mu kitaun in literally meaning sin rayhan, in katan timubu' dayn ha lupa', in hamut niya maghamut. Wayruun mabahu', sagawa' mahamut katan. Hati niya sa kaula-ula in tau yan ha lawm sin kubul niya, mahamut sadja in pagkahamutan niya. Na di' kaw isab mahamut kahamutan. Bang in simud pa lawm sin pakubulan mu yaun, hamut na dayn ha lawm sin surga'. Allahu Akbar. Subhanallah. وجنة نعيم, damikkiyan yaun siya ha lawm sin surga', kananaman niya in unu, kananaman niya in kani'mat-ni'matan, atawa kan in dirihilan dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Ha lawm sin kubul, kitaa in kabuhi' sin bar-iman. Na hangkan in kita tau buhi', masusa sadja kita bang in amu in tau yaun way pag-iman. Bang in tau mimi' pa hadarat sin Tuhan way pag-iman, way kabuga' pa Tuhan, amu yadtu in subay ta kasusahan. Sabab mayta', in manga tau bihayadtu, na tantu, di' nila hipagbak in kasannyangan ha lawm sin pakubulan nila. Sa' bang mu kaingatan da in tau yan asal awn pag-iman, awn kabuga' pa Tuhan mura-murahan. Pananamun da sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kaniya in kasannyangan didtu ha lawm sin kubul. Gam naman labi pa in kasannyangan kananaman niya, dayn sin amu in kiyananaman ta di ha dunya, manga kataymanghuran kamaasan sin aku agama Islam. Subhanallah. Amu yadtu. Kahalan kabuhi' sin hambuuk bar-iman ha lawm sin pakubulan niya. Na di' pa mamarahi didtu, manga kataymanghuran kamaasan sin aku agama Islam. Pakitaun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ha bariman in pasu' iban sin kasigpitan ha lawm sin api narka' jahannam. Arakala' mainu-inu kamu. Mayta' bariman na siya, yanigan na siya sin hahanigan dayn ha surga'. Biyadjuan na siya sin badju' dayn ha surga'. Yukaban na siya lawang dayn ha surga'. Mayta' pakitaun pa sin Tuhan kaniya in narka'? Mayta' pakitaun pa kaniya sin Tuhan in narka'? Amu ini in jawab. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, pakitaun ha bariman in pasu' sin api narka' jahannam, in kasigpitan sin api narka' jahannam, iban na sin unu-unu na katan. Ampa siya iyanun, bang sadja kaw wala' nawapat ha lawm pag-iman, bang sadja kaw wala' nawapat ha lawm pagmabuga' pa Tuhan, ha lawm pagtaat pa Tuhan, tantu way rapat, amu tuud yan in masud mu. In mahuli laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, يغلق فلا يفتح أبدا. Tambulun na in amu in lawang sin narka' yaun, laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, di' na yaun maukab kaniya salama-lama. Di' na. Biya' da siya sin iyan, ya kaw bariman yan ha lawm sin kubul, misan kaw puan tahun nangabuhi' anan ha lawm sin kubul, tagaran mu dumatung in adlaw kiyamat, salama-lama di' mu na hipagbak in api narka' jahannam. Salama-lama di' na kaw kapasuan sin api narka' jahannam. Mayta'? Sabab bakas na tiyambul sin Tuhan in api narka' jahannam, ganti' sin pag-iman mu, iban sin pagmabuga' mu, iban sin pagtaat mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na di' kaw isab kuyagan, di' kaw kuyagan, amu pa kaw in bihadtu na, iyanun sadja kaw sin doktor. Ay, dalil ta mari pa dunya, iyanun kaw sin doktor tuwan, in sakit ha lawm sin baran mu nalawa' na. Nalawa' na. Atawa kan in sakit ha lawm sin baran mu kiyaubatan na. Di' na kagunan operahan. Bukun kakuyagan kaw. Sabab mayta', kaingatan mu ha baran mu, in sakit ha lawm sin baran mu way na. Nalawa' na, iban kiyaulian na. Na biya' diin na in hambuuk tau iyanun ha lawm sin kubul, amu ini in narka', masud mu bang kaw way nawapat ha pag-iman, sa' tambulun na sin Tuhan di' na ukabun kaymu salama-lama. Makuyagan in bariman ha lawm sin kubul, manga kataymanghuran kamaasan sin aku ha agama Islam. Subhanallah. Damikkiyan, di' pa mamarahi didtu. Butangan siya sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala ilaw ha lawm sin kubul. Butangan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ilaw ha lawm sin kubul. Na in ilaw yaun di' ta na hisip kasipat. In ilaw. Bang biya' diin in amu in sinag iban sin sawa niya. Amu pa ka, amun laung ta ilaw, ha lawm sin pakubulan in bukun na tuud masawa. Minsan sadja, in amu in tau, minsan sadja in amu in hambuuk tau, dumatung pa hadarat sin Allahu Ta'ala, in hal niya, nakahapal sin kalam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sangunan da in duwa maas niya sin mahakutta in sawa niya laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, labi dayn sin amu in sinag sin mata sin suwa. Na biya' diin na in amu in ilaw ha lawm sin pakubulan sin hambuuk bariman, labi in sawa, manga kataymanghuran kamaasan sin aku ha agama Islam. نسأل الله عز وجل أن يجعلنا منهم. Pangayuun ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang man kita biya' da sin manga tau ini, amu in siyabbut katu' sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Naam, in yadtu kabuhi' sin hambuuk bariman. Na unu isab in kabuhi' sin tau bukun bariman? Damikkiyan, awn da isab kabuhi' niya ha lawm sin kubul. Bang awn kabuhi' sin tau bariman ha lawm sin kubul, awn da isab kabuhi' sin bukun bariman ha lawm sin kubul. Biya' diin hantang niya? Na bihaini da isab in hantang niya, manga kataymanghuran kamaasan sin aku ha agama Islam. Muna-muna, in Allahu Subhanahu wa Ta'ala nagparman ha lawm sin Qur'an niya mahamulliya, وإن كان من المكذبين فنزل وصيحة حميم، أو كما قال الله سبحانه وتعالى. Bang in kaawnan sin tau yaun hati niya من المكذبين. Tau nanghimuting pa Tuhan, tau way karayawan nahinang pa Tuhan, tau nawapat ha wayruun kabuga' niya pa Tuhan. In tau ini ha lawm sin kubul niya, pananamun siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sin hinda ginis adhab, sin hinda ginis siksa' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha manga siksa' nasabbut sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha manga siksa' kananaman sin tau bukun bariman bilang ganti' sin kabuhi' niya di ha dunya, giyantian sin amuin kabuhi' duun ha lawm sin pakubulan niya, amu ini. Laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, bang in tau ini asubuhun sin tū pangasubu in mahuli di' kajawaban niya. Hati niya asubuhun siya sin Tuhan mu, di' da kajawaban niya. Asubuhun siya unu in nabi mu, hisiyu in nabi mu, unu in agama mu, di' da kajawaban niya. Asubuhun siya hisiyu in usug piyaramatun kaniyu, kaymu, di' da kajawaban niya. Amu ini in kabuhi' kananaman niya ha lawm sin pakubulan niya. In hikaisa laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, tukulun siya sin Mungkar iban sin Nakir ha lawm sin kubul niya. In tukul minsan sin Mungkar iban sin Nakir bang kiyapanukul pa būd لصار ترابا. Magtuytuy mapulakkanat mapantay biya' sin lupa' manga kataymanghuran kamaasan sin aku agama Islam. Hikaruwa kananaman sin tau bukun bariman ha lawm sin kubul niya, hanigan siya sin hanig dayn ha narka'. Hukaban siya lawang dayn ha narka'. Damikkiyan, pasigpitun kaniya ha lawm sin pakubulan niya, sahingga laung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam, magliyu in amu in duwa gisuk niya ini, in lawa makapatuu damikkiyan in tuu makapalawa, mura-murahan, bang mayan kitaniyu tawfikan sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban dihilan niya kitaniyu ini kusug iban kaya makapag-ibadat, makapagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mahuli, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر، الله أكبر، الله لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني